somete Nduru primary. Nduru primary? Yeah, secondary. Ndakora ko Rwarundo primary. Yeka twende ngora ndi kwakorete Nduru primary after Nduru primary esa masomo ngwa Nduru primary yankorete somete ko 1 mpaka 4. Standard ngakora Arundo. Okay. 2025. Aya kwenda secondary ngakora ko Max High School. South Mugirango. Nana akora nkaenda Nairobi. Kavera Nairobi 2013. Ngacha Kerina. Nkamenya Kerina. Wika 2014. Nkavuka Mambi. Kagenda kuvucha maji. Nanda kuvucha maji. Tuwapo kite saa 9. I think ngaki yari yawa ekiangazi kiaringi. Kayanda rende muna kuvucha maji tuwapo kite saa 9 tukanda no musiki tukavucha maji. Roche gosetangi. Yesima. Tuwavucha maji tuwakora. Ngaswa ko sombe buyu. Kubwa buyu yesima. Wika saa 12 abanyene yesima bagacha kuyia kuvucha na barau. Kerende ngasoma maji ali ngakura. Karanati gali chindo ibere kata yo musiko twenda mbore ni ando yamo na chemburi yamo ni mokineke bucherukeri tokoreki tubuche kara twikoro ababanyane egisima bagante byaya ni chuto tweke kamote tianda arusi ke bucherukonyore ke bucherukeri na agesubire na kerandire nkori kamote tianda arusi ke buchereke gaiga umanya buchamba tweke Dewe ina na chito kuneke buchero keriga. Ngatere. Kawile simaini. Hold on. Ukawile simaini. Kibwata machi. Konyora machi eli. Konyora uchiru eli. Narinde na umari. Wajaba ina na antirete iwo. Angori eli muna yari ngeje kenyorini. Eka museke buchero keri kurwari. Ikagitangani. Nkamanya kuruhuru kana anterera nkabatebi nkonyi sirati yobara ko konya nkagwa paka inse ya inge 46 feet kuchinse 46 feet ina na ikanse ngakura na wina ku na bari bagakura iho akarangire ndabanyana immediately bakaika n'abanyana bayika bagacha umunyana oyo maka soyin agante binye nuranche uko buguri kamote bitimbu ati maguru jubuna ni wata timbu ati maguru lakini asande ni wata nindo maguru tayi njuko kunaiga maguru aro ni wata naro bati maguru aro tinye wete kamote binje urando sima nyangori imbuat nere asa ina inge distance akanda bakakora ngachingori bakareta kore gesime baganye twacha kende gesime kareta chingori taranderera makoko taranderera ngakura bahante tiatu kubeke gunine kamukani yayo tukonyara taranderera makoko ngakura bakangusa bunike buchero kurumari akandika ibura atinyi weti ayo maka kera mame sini akamote mwana wakare ubure gesimai akamote akabate biyaya morete mbaka tabaka awata ndo mwana na alinge no mwana aringe 2 years oyo aringe 2 years awata rinde nkaimo tukurwali mwana na musikirite nyumba kari kwirinde kaenda kugucha matirende na bani mukikurwali ngatebyo umuntu genda mbaka nyumba ende chips na karosiri genda gari ni konsali ondusiri kifunguo keroro ogenda mbaka nyumba ondusiri chibesa ukunore matu sikuru chibesa kirororo unyugorere no mwana uri nyumba
urusi chibasi roronkore pia guchitabaka akagenda akaruchi basi amaine nabo banywerete chibasi chibi ase chibasi cyari 10,000 chibasi bangete 3,000 katiga abantu kwaumira kwagure gesimaine naende gwatumira omonto achikokwera naende besa nande bakabache beseria kuruchiri bukomi kigaza kiri bisatu cyuka mwanjo murigeria aya ko wochira ku Ndizi TV obwansu bwo mugusi omuroberi bwo barema ase obugima asto gusanga no musubati Doreen Kea na gotenga toris kwake ya magacheto Ableton apartment eso musubati yamenyete oyo andrete gutwerera omugano oyo gwete bwa marigo mwancho murigeria ekerenga kyo muroberiga no kumanyia nga obole mobo mburigo chika barema mburike gori barema mbubwati machiko omusubati omumose karanstiga nga bogete mambie yemo kalebuya in a span of less than 3 minutes bugima bwaye bugaonchoreria wekira buna rero omuroche ari a wheelchair nabo igonga naende mwanya bantu etabwati mabera mwanya bantu etarige toti nga nandi nanyo umire bado bamwibiro mwancho murigeria inyuranga nabo gotonyora gwetera social media page stations p Facebook page ito Ndizi TV News Digital nabo YouTube Ndizi TV News website ito www.ndizitv.net nabo Twitter handle ito vijana gari aba bostana bagotenge ku X igere @Ndizi TV News Go TV channel 824 nabo Star Times channel 195 namba isimiram na botambe no ere igoroga abo nyara ko bako drop ile comment yawo gabo to kwandre kendi skango te botambe nga okugani kwao no gochika gocha story to gotebanga your demand is our command omwanchwa omorigeria korwa yamase yamakuru senkayo musubati Doreen Kea oyibo igo tole no monyaroko maburo Dolphin nerengo chero cha sebiro byaye anyara ko bago twerera make Doreen bono kwalete FA go chitabaka ya reduce go from 10,000 to 3,000 ekinechi basichia okwa gachete watuma ochikuo yeligwa abagwa atumete mbara byaba. What was the relationship? Abo togorete olemo abagore ali simo gortobole abana bakore 3,000 pandere agende bakombo egari bagatabaka bekatabaka nkonyo maipira toikire mamo ikire tata makire byo rasini mamo ikire yana ko ikire tende ngobe kurende nekta gendo masungu gocho kuma hotela na anyo spine injury spine ya anyo spine injury spine ya buneki na kuwa nayo akambete sindani asina arikorera nenda maguraro tinyigwete enda kabwata rende bakambike wote bakambite sindani nderi gakenda akamago tebo mbe transfer to spine injury egari kundus kutabaka mbaka spine injury aso chikorali kubana mangana spine doctor Nairobi jerende teyo ende kabatebi tigai tema ino simuranyare bakateba yate bakombo egari ya para bakakombo eka kurutabaka paka town wika town kabe ku Nissan by this time no roche still no roche buna bikokoleka ni ndoche kabe kurende paka town okay na nabe kumbaga nacha paka town wakambe karende egari paka Nairobi Nairobi ga inchira kogenda nkubatebi Musa maguru utimu kunyarianga ni Musa maguru kwa Nairobi amaina ndo amaita spine injury asiri ngitari tuachite ndo amaita na tuika Nairobi tukavota tukamaina Nissan ile kama go transfer go chigari ngao personal egatoreta mbaka spine injury tuwika spine injury tokabadini ngobe kwigitanda immediate na uze tuwegari meiga ngobe kwe stretching na rugite na naruka
kumbe amachi ga broget ukukuri defuso na ruetego pakansi amachi ga block macha una block akaswa gwetro mun. Oh, so you had a problem otanya ko enda short no more short call. Aha. Wona gaswa kurukiro mun. Abanyagitari bakumuburi mu na harwarte mareri yaya ikirinde ngakia kuruka na ntuntu maiti kabarinda admite ati baga nkora first aid immediately bakumbeki kitanda bakubika rinde mepire ritikata tachi kurusia machenda. Bona nyagitari gaiga Nairobi. How long kwa bere tororo otaracha kumanyanga bone kimaene pi kware mai na kote 3 weeks. 3 weeks nyagitari. Bono ne fea mama kurunka mpaka Nairobi. Teyo. Ndete yobuna na tigetu Nairobi. Mama akatabu ya wana tagenda theater na 300,000. Jirende teyo. Mama gake sabunka jirende teyo asiya ku 300 kwenda theater. Kawata rinda akantiga Nairobi. Onde teyo gocha nche vikande. So you were left ugatiwa Nairobi aide kanyagitari. Kem kubo nkorangira umunyagitari nko matena nyugwete bubega. Aho ntebi jirende teyo. Ariyo go kubeteru ugwata na cash kwa makubita. Ni private. Aya go complain okwa guchipenikira watewu ra. Ka kesi ni go chanka back. Ngatebi mama na asine kiri. Apadari ndetenka. Manyuna na kweririnka. Badira mu tiga Nairobi. Nyagitari ndetayo oja. Kira hiyo. My brother kamanya whatever hiyo. Uibono no reta gaiga. Asita yarago. Asita yokumuira. Uya koreta akwira mutiga beru Nairobi. Akwiro. Your own brothers. Abo ndo singo tigu Nairobi. Akwiro. Omonene. Mama akaswa kurira. Mama garuka wakachana my brother mukoti paka Nairobi. Wakakore process wakatewe muwa kane bili ya 60,000 amanya gosoka. Nega ali kumurusi Nairobi atukunya sesi ngakire amanya gosoka. Kwanza wakarakana. Ngochanga achire kurwara nacho kutwara vidonde. Njira teyo na ruonchoka ali asikwabika no ali Wana rinde bakama batebe ali gocha kumuyi atukunyasa singakire emanya gokora emanya kumutrimbo amanya bagakomboye gari bagase gari bagakora kagusi ku Nairobi otuko paka usi. By this time Doreen konyora gwate ngabona so ikirete twishimye mu wa kawaida wikobera se wheelchair go sendi gwacha gote ngabona ye kware maire bugima bwa mbo kwiranira akara tore wodi mbare ba menyire ende spine njari wodi ne spine abantu ba spine popo ngocha bare nge wodi tarinze na ringe wodi ibi musubat na rumeru so ba ari woyere nyamire nere konyora umire umire December ukaumia mutinyo gatatu 2014 ante beti nanchi na koreru paka saja lakini tinda aya na bantu bari goche wodi bari goche baterna twaberi rega imiaka lakini yentekenene ogosomi bunga kyukuru gitanda chiwiriche kure wiriche goche gitanda iyo ekina kigento gosomi so bakwaza psychological preparation Wano ga abuna bante bigo kaswa kurira bono bugima bwana gutara nkui nori twaringe nare nkorera ari ana ate mama na ndusiga no nyokubani ko yo ndusiga nkore nende mwana nende nariacha ondusiai ondetanga aya bone kera na chanka gaiga
nabera wateba yaya umuntu naro kokaraki okurwari itisamba aho kumura amurongo yoronge chiswe kwerende ediskeri ya dislocated era nenomo bandu wali akumura wika kanyoro umubiri urigisire nanyoro umubiri urigisire ka mateyo muna yaya kamutebi yaya aki ngaumire ndigise tu umubiri akamukani unamukani wana nyumba akaiga nguonjo kumurangiri njuri oja onjo. Okay. Omwancha omorigereria inyoranga eyekor kwa Ndizi TV obwansu bomugusiga paseni ya chire nkumukororeria asomo mwansu omwanyagetinge omuroberi orasembe kwa oborema ase obugima oyorine kirangi okomanya ogosemena gokokya iguru ya mangana aria arengete abantu baminto abali no borema rero iga turi asenka yo musubati Dorin Kea no musubati weto watomwana wamariga gabo kirangi kinene kyomuroberi omwancho omurigereria no korokinga enseye terenga ina nibicara bya no bekaiga nabakorora ngambire ngaini nkero igetambe pi mpaka ngikarorere kingepi nandi natuno diga twensi pinto abanda batambe abanda banyerera abanda baneto abanda momo abanda barabu anga ayonsi no botongi wo monene nyasaye toka no sumutumo ko mwengiga alafu tokoirana ankore na Dorini enseme ya mwegantigariti kurwabo ndete omwise komwabo okurwa Dolphin oyo obeire okumurenda nere atomugano mosinini kurwabo mwanchwa omurigeria etokinga gwesemiri kwemanyirie nabego kwego kirinyuranga genderera kurigera Ndizi TV ikegera nero obwansu bwomagusi. Ndizi TV obwansu bwomagusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigereria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi vekenambeye asesemiao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kuturigireria na wigo usonje mirubiri yeito chinsemero ngebere nenye nyoranga na bogo sonje wetera sesimi yao ya kuboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwansu bwomagusi. Ndizi TV obwansu bwomagusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ryubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyuma
nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwancho murigeria inyoranga ibanda kurigeria Ndizi TV na gotenga na gotonyora gwetira social media pages chizo chion CP Facebook page to inyora Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, Twitter handle yito www.ndizitv.net na boigo X abasae gali bakayoka X tokayokire Twitter @Ndizi TV News. Mwancho murigeria na boigo enamba yesimira na botambe no erega bonyeranga tumike nchera eyemo sectionsi gose message chiri gorogabo onyare koba kogototebia ebirengerere byao ototumira amaboli yao ototumira chi comment chiao mwanchwa omurigeria na bigo tukanole sikogaria gwa kunirwe no mugano bw'omusubati Doreen gose emigatonyera tokoreta gaiga yake gwake kuno mwancho omurigeria rero ngocha katole go establish koligia enchera okonyara koba gotoikera gosonya koba goikera omusubati buna Doreen directly egere kwanyara koba gokwana nere na konyara koba gokomoa obokonyi gose support yanchirende yonsi eria urarore emobwenderete omwanchwa omurigeria mwarigaria ninchi gotakarwe namba yaye ekera yerwe taki tobasa go flash tetutigere Doreen bono kweranire nka kwangurire kwanyorenga kubena gokora dichi kubena nkoiyo bono yekire se kwanyorire ngekene nkeringa kwabeire ekerema ntake twanda sengencho yebiro namba karante binga yo mwana achiete kera mangana yonsi yakoba na yo mwana wabete mwana agachanka kaberanka kera naru Nairobi ndiwe yo mwana twarenge nere mwana kera nyorana na ekugurigu mwana agaikakanganga mwana wagakwanga unanganga agaswa kubera na mama chuwe na bwereire mutugite kurwa maguru unangi tukuru spine wana bende batebete na bicara mbichu amaguru achita akaba so kero mwana akarwanyi no mwana ikini kinao uno mwana agaikakanganga unanganga bakabera na mama wananga ngukura gusine wiki arangiri umunyabitari ucyunjinjiri mupiro. Okay. Doreen, Bono, in the interest of time, omugano gwa marika omwanchwa omuriria nago tengoro cho monto bogete buya musubati obuno murigerere tiga obokiro buchira amati kuro sarta chiamambi no wekira saa moja bitukeri elio obumwa Doreen wanalire ko okora ngaki wanalire ko ba bogo chenji Doreen ndi kwa bete registered kose kolikigwa na nekiombe kia balemaru kia Kenya, the National Council for Persons with Disabilities KISI niko ikonga no bwate certificate ya registration atanire kuru 2017 ngaituria form edi ya Marande none ituria form edi ya Marande mutagante binintango kobere town maina nkamwe form edi akakoba nkaganya koreta nkaganya rende nte kuna naki ya form edi achite itukugite nkorete nkwandoro nyore kadi inche tinyore kamubori ngakirinda form edi na yaya ni kama netara bikwe system narunka paka bono nari narukurunka nage nacha physiotherapy tauniga nagenda mpaka office naiko office kubateria ya na register ekadi kakina tete mondo nekusi yachete aganteria ya kadi chinchira ntiraje aganteria ntange form nkabaroki aganteria ya kadi ntiraje so grawana no wate kadi ya timbwate yotubwate kadi wikirabona ya igoto registered na disability wikirabona ya ndi registered again don't bwate ni
ekwere certificate. Oh good. A certificate in ero yache ka replace a card when I got registered. A card in nkoro actually one ane FSC enye gendrete yoko chinjikura sti card which has a certificate. Asing encho yechi sagari ya Doreen. Bona mnole malitiga igole wheelchair ndo chi wheelchair ole gabo ya nyadre ko bake okorwa kabisa. Esa ngenda gukora naye nchigo introduce ya your sister. Mwako ete wheelchair nande ngakiki nande wikira iga sole bono iga ase daike ya mere motwe ntagete obeko gusaba kwao wheelchair nduwete na spinal injury ndabitaje 2014 jurinde nare ko nyara wikaransa ekabe kurinde iga nini isto wheelchair ya belide na nyara bona na kora maswesi na nyara wikaransa ari bona nabe ko wheelchair wheelchair bunerega nawo isberi kirege ntono ya kore ya gote na bondo chenga ya gote bona bune tisumeti buna siko mutoke nkorangiro moto ojo wandi na rusambere nandire na tamire none wheelchair useninge nanya kwenye sawa ntagete engana nere ya cash transfer kero kwanga kwa twara gotorigirije batwenga mangano ya cash transfer abeiro muchando ko register na igiro mo bisore concerned nandongira majibu ngo kwande kero twarurembeo lakini rende tigango tebinga nyasaye na bwate omorobiri omwana ngayale bona iga na ndengo konya kusomya omwana kandi matine school wari omwana yeyite takaraika standard 3 my brother has amaine nabeke creep na Dennis Onyama na mwakirisi nyagaza kabeke creep karabeke creep my brother akakerora aranterusi clip ikyo support one maana ngabata ndakira Dennis Onyama kabisi clip akarusi umwana imbasi akamwira kamagambo Jema tunangwa kanali school fees. Kuna mwana agenda kamagambo. Amana nkarara yayo. Oyo ka kenkonyo wakeria geke. Kagwa kana ngena nchetiga na mu supporting ka. Okay. So pingire gento ninche na rugotenene. Lakini ebintu binde eki agateba na rugotenene. Tendo mwana akaira kamagambo. Mwana basoma 30 tamu. Achite 30 tamu. Nari sote kama kare 3 wika 4 agateba nwa uchakira kumwaka nire school fees ante school fees yetigarite ya standard 3 akana chatigate 12,000 amane ngatema ngangotema ngakane school fees yo pakanga kuwa umbe chibazo chiringo wakana abambari wakana mane ngatema una oyo agakora standard 4 standard 3 standard 5 munacha standard 5 kwa kiru mwalimu kwa mote year December last year kwa mote ngote bi mwalimu inye fee structure imanye school fees nire ngetika etigarite mwalimu gontomera konyore chire 53,000 so currently bana ngayo mwana abere no to kwana ya bado kama gambale ngoko mwaka ile fees bana ya nje yo muromino ne klipa tatekerwe ororo alafu agubutige munatigete igo na to bwate rego Doreen sengenchiye biro to kumnyokani gal ne biro ntagete kwane omwancho muriria inyoranga eyekoro kwa Ndizi TV obwasubo mugusimu gano Doreen no mutambe nande togote makoyo fupishe sengenchiye biro mwancho ndo togote nyore ngana kurwasi musubati omwabo kero twagambete ganze ngomuntu kubona ko mwachiko mutena nere yake no mwana omwabo oyina gotebia okoro kwa Dolgin nere bono ogocha asset tsago to sanganere mangana makeiga ekero tuligereti gukura omuroberio yiga nakubatebia nga umwancho murigeria surely it pains tiga ani ndrogos nyane ndiro kwera seke gusi nga number 1 amangana abiri ankunira asomugano Doreen naranyorire megano yo goichania lakini kero ikiranga abana ba mino mbale bagoteba nga tigotigwe osirira so gosirira nga igota ikende ya komisia tari bongo bwa sareka aya no muntu ole moyo sincerely
umwanchwa omorigereria no bosemia togotema kobeka somorigereria to on this TV nga kiriko bagento kirira isigo nimanyete ngo bole mabugocha negarama lakini naende bole mu mbubwa tama yaye buna tokorra kurumaega naende buna torachiko batokorra asemero yitere moto ligereria nga bono monto chire number 1 abantu bachire komokonya ka umire bamuibire. Number 2 omwana umabwikire sagoteba nga bono motige akwere gabo. Number 3 yaikire omwana watinga bono leto rusie clip ekuga abukaro kya bekuru n'abantu baito be TV chinde. My brother Dennis Onyamo, thank you for that job well done. Ngana ndirusie clip ekinkonya omwana komenya koba tokonya omwana ekabiroyo bolema mboligo chiko mwanchu murigeria bolema mbubu ati formula as long as ole moyo aene candidate ya disability tikankwane no musubati crocodolzin endenere atomugano mokeke agera nere bona igabali no musubati dolzin mbiyole baba mbiyanda dolzin eyendizi TV na tiga gwakire mbuya kwa niaba ya Ndizi TV na mono ensemeria ya department ya disability ase omuriro wa masobogima ase ngencho nanyalire kumanyanga naye oli bona naye esiro yo mwana mino okoroku Dorin no mwana mino kalenga Dolzin yo gatatu nero kombwati Dorin nere okobwati ayedo ntiwana okora Dolzin current tomugano mwenge nakiriyo okora biashara tu ngokora ande ngokora ndingi biashara tu kiasi ungo konya wonjoka na okay ayenga iya baby igore bo bose nakimete na Dorin yayiga okay inde bonere iranda ngumbwari naga igarende omugakone nero igorete biashara akarara rende rikoyo urerirenka mona go chandika gutigugaku akamote bincho berega iga twanyora siringi komirinde kwa unyagwesire bono nero ubegete biashara agaiga akamubikoro ye biashara ne byo mugako gose biashara ne byino bana Dorin yaroromna nere okorani biashara ye ena somiri akorwe sole maybe Dolzin okoranga enole yanyamono na Dorin kubwa abantu bandi maybe badina amanyire bono mura ndobe kaye no so kwa nande to kwanirega sendeo nkiaye kyakoeto moyo pakigacha korano mugako moyo koranga Dorin bado no iwe ngencho na rotenere biashara ye naitenseye njera teriko tebi mogene no na munore ga Dorin tai bore tukunare kere mai yes ndi bore tore uya ni gaumia 2014 okay umongi nonde na tembe te sa konyara laga tembe sa konyara koru spinal injury ayakera ikanka otema omuntu uri kumungura ikasinya uyu mukigo irweri doreti riare hospital oberoro karibu emiaka ebiri yagenda milioni 3 ya Dorin umwana bagaika umwana isa atigete umwezi kazi ni ana atigete jui basinyitu umwana anka agatigere kazi ni ane kaike kanyomwe gatiko umwana aga asana amenyete keumbu ekabetere linkanganya kuruke ubu bacha kobera no umwana kairo umwana sukuru na bera no umwana Dorin uri nyagitari mbiri yatira kero monto bwato sukama umutigaho abanyagitari na ubacha korna Dorin oberira na muntu tayoko mubwati bagacha kumuririzi bakamotiga bagatebe na sara tubegete nyagitari na muntu tayo orarisi chibese icho bakatigarende Dorin isimiga kuna ninjumo yo muntu ino ko nyagitari gai bonekera chogendanka ubugima bwasinyanka yabetererinde na Dorin bakwana no mugakone rende nori akabatachidi akamotebi ninju tungangane style yoyote kiroko nyora geke na inje twabagana na rirenda acha umutigiraga ile kufeel tu ile pain hata wewe unaweza pata hiyo kitu imekuwapenia kweli kweli
Big up to your husband. I love your husband's heart. Napenda sana roho ya bwana yako kiagera. Ero beiru mungao kurwasi abantu bali bamanyinga badori no mwancho murigeria na bego ikirego sachinde asomurwega gwikere asanda bamariga nabo toko na bosogoma na go inyurange kuro kwa Ndeze TV obwansu bomubusi umurwiro asembeo okoro kwa oborema si ubogima na gotenga rotolis kwake yamagacho Breton apartment abwese tubwate ebikaro ebinene bosomenya bonne bwa Ndeze TV turasenka yo mosubati Dorin Kea oyo ole noborema ataibole tunabarobo nabono 20 mono maboko Dolzin oyo nyale ko banere okonyara ko babono okomashugulikira Dolzin wikiraiga ekere wikiranga omwana Dorin mbomi no moires wote turuka mangana yabono maisha marasi kirete teto kwa ne bintu bunabire ntoko na kubisa na omwanchwa omurigeria twana kubekira na chianga pake kero tolegetirianda onyo monto legetirianda tigate bwange tiriando korte gento kieke ngetiriandore eindonyo rochengo bande aende boye Dolzin ekere wikiranga bono omwana omosubati omino oiriwe skuru oyo muira muro omino lakini ochiro mwabando niteko mwakana refis kama ete status yo mwana omino. I mean, how does it make you feel about your family? Okay, it is very painful. Na bogo sinyuki ogo kora sababu bono uweva mwenye anamuassist at the moment ni huyu bwanangu tu, niye anaweza mwambia maybe kwa hiyo biashara nimekuwekea hapo toa hata 5,000 na wewe yenye umepata ulipie mtoto shule. Na onyenya gitari kwenda physiotherapy. Yes. Yeye ndiye alikuwa anakuja anambeba mubeke gari-ime umuira mpaka nyagitari umuimuki muno omwana uyu mukoyo yako imuki umuimuki umuira nyagitari okorera physiotherapy na andu muganya for a week kabira ale kwenda yeye ndiye ameshughulika all that long but iko hapa ni Dorin ati atatembea. Thank you so much. Dorin ntagete babura bwatirira igonda tocho koro muri bwete kuri rero Dorin kurwa bweso uri buno karastego ekorogeretie kamera ya Ndeze TV nyasa tokonyire gotwara nkiuraganie nakiuraga nikiro cyubwate kirioro cengangise gokonyweke na etire tatoririe kamera eria okwanira abarigeri Ndeze TV Kenya na diaspora Jabone yantondagani atumwana unabe supported asome inyoro muntu support umwana asome sawa mwana class irenga Dorin grade 6 sawa Dolzin ayebuno murendio Dorin ndatolirie kamera eria second 30 obole orochenga moise kobwati sigumwaru mwerure bune familia no mugako gokonyo mwana omino nakimurata ke mamu bwati siwe yakire ngonda asore ono no mwana uri ori school togusa goboko ko vera bono Dorin yare ndaja teba ebona njira na kwabire kerema ekine ken kende ngeyo ayeganyari tukuria makweri no abona mbuga bono nje ntonda asabe gyoka igoro y'umwana uri ori school na ondo oranja mukonye wheelchair at least. Thank you. Ntake torwe namba so muntu rataka kwa na Dorin directly gose naye karunge namberia Dorin okonyara ko bago gotoka egere tochikokoro muri weri tukuria rero 011 26 011 26 33 971. Okay. 011 26 33 971 ini namba ya Dorin Kea ini yao bia mono Dorin na ende ntoche lakini kwa niaba gari ya Ndeze TV
ko tumira tole chibando mekorokore tano at least that one will boost you for this week ende nyasaye agendere gutoseni omwancho murigeria bokwabere korigeretie omoroberio bwoborema sobogima rero twakoretera omugano berwa marigere metenga toereti nande ntocheria kauni yato egere torore nga omosubati oyiga onyadire kobago konya kantu na Ndizi TV twarigiria mobisa ogusikana mangana registration nande kurubonega bobe katore on toes egere torore omosubati oyo onyadire kobaga konyorobo konya asili bagari ya bonsi abu twabwaterana rero producer yane Sultan Mbaka OB crew nere kurukwa outside broadcasting crew twarenge na Stanley Gesairo na boigo Damaklin na Ogake semo operations yo minto esbonyo banyi ensemeli manyerio oyo minto Lydia Mose studio Nyaboko Momanyi ncheno moradio brother Power Jared Wilberforce kurugega chinsemo cha embassy nkogotebia bye bye osiseniwe.